Oke, selamat datang di channel Health Fact. Di sini saya akan membahas tentang fakta kesehatan dan berbagai macam tentang kesehatan. Kali ini kita membahas macam-macam obat batuk alami untuk bayi usia 3-12 bulan. Sebelum itu mari sama-sama membangun channel ini dengan cara like, subscribe, dan share agar saya lebih bersemangat untuk upload video dan memberikan edukasi kepada kita semua. Baiklah, langsung kita mulai. 5 daftar obat batuk alami untuk bayi yang aman. Batuk cepat reda, si kecil pun happy lagi. Saat bayi sedang sakit batuk, rasanya pasti sungguh tidak tega. Karena itu, moms harus segera mencari solusi untuk meredakan batuk pada bayi. Sayangnya, moms tak bisa sembarangan memberikan obat batuk pada bayi. Obat batuk di apotek bisa memberikan efek samping yang tidak diinginkan bagi si kecil. Obat batuk alami untuk bayi. Maka, sebaiknya moms mencoba dulu berbagai obat batuk alami untuk bayi berikut ini. 1. ASI, menyusui obat batuk alami untuk bayi. JPG. Ketika bayi diserang batuk, moms harus tetap memberikan ASI. ASI adalah obat batuk alami untuk bayi yang paling aman. Ini karena nutrisi penting yang terkandung dalam ASI akan mendorong daya tahan tubuh bayi untuk melawan penyebab batuk yang dialaminya secara alamiah. Karena itu, menurut situs kesehatan asal Amerika Serikat, Webmed, sebaiknya moms memberikan ASI yang lebih banyak daripada hari-hari biasanya pada bayi yang sedang batuk. Akan tetapi, perhatikan kondisi si kecil saat menyusui. Dilansir dari Medela, biasanya bayi yang sedang sakit tidak mau menyusui terlalu lama. Karena itu, moms mungkin bisa menyusuinya sebentar-sebentar tetapi lebih sering. Jangan memaksakan bayi untuk menyusui terlalu banyak sekaligus karena akan membuatnya tak nyaman dan batuk-batuk. Pastikan juga bahwa bayi tidak akan batuk-batuk atau tersedak saat menyusui. Cobalah untuk menahan posisi bayi agar ia bisa menyusui sambil duduk tegak. Bila moms sudah mencoba berbagai cara dan posisi untuk memberikan ASI tetapi bayi tetap menolak untuk menyusui, sebaiknya periksakan ke dokter anak atau ahli laktasi. 2. Air putih. Air putih, obat batuk alami untuk bayi. JPG. Untuk bayi di atas 6 bulan, moms sudah bisa memberikan air putih untuk membantu menenangkan dan meredakan sakit tenggorokan karena batuk. Berikan bayi lebih banyak air putih saat ia batuk. Obat batuk alami untuk bayi yang satu ini bekerja dengan cara mengencerkan sekaligus membantu mengeluarkan dahak yang membuat bayi batuk-batuk. Perlu dicatat, jangan memberikan air putih yang terlalu panas atau dingin untuk bayi. Air putih dengan suhu suam-suam pupu sudah tepat untuk meredakan batuknya. 3. Buah-buahan. Bayi yang sudah mulai dikenalkan dengan makanan padat pertamanya boleh diberikan buah-buahan ketika ia batuk. Moms bisa membuat puri buah seperti pisang, pepaya, tomat, apel, atau alpukat. Menurut sebuah studi, buah-buahan kaya akan vitamin dan mineral yang berfungsi sebagai antioksidan. Antioksidan sendiri berperan penting dalam sistem daya tahan tubuh melawan penyakit seperti batuk. 4. Sayur. Selain puri buah-buahan, moms juga bisa memberikan puri sayur sebagai obat batuk alami untuk bayi. Sama halnya dengan buah-buahan, sayuran mengandung banyak sekali vitamin dan mineral penting yang berfungsi untuk mendorong sistem kekebalan tubuh bayi. Bayi di atas 6 bulan yang sudah dikenalkan dengan makanan padat bisa diberikan puri sayur brokoli, bayam, atau wortel yang kaya antioksidan. 5. Kaldu ayam. Agar tenggorokannya lebih nyaman, moms bisa memberikan bayi makanan pendamping ASI dengan kaldu ayam hangat. Misalnya nasi tim kaldu ayam atau puri sayur dengan kaldu ayam. Selain bisa menenangkan tenggorokan dan memastikan si kecil tidak kekurangan asupan cairan, Healthline menyatakan bahwa kaldu mengandung banyak zat gizi penting yang diperlukan tubuh. Di antaranya yaitu sederet vitamin dan mineral serta asam amino. Dalam sebuah penelitian yang diterbitkan dalam jurnal Current Opinion in Clinical Nutrition and Metabolic Care tahun 2003, asam amino terbukti dapat membantu mengurangi peradangan. Maka, kaldu ayam bisa mengurangi radang pada tenggorokan atau sistem pernapasan bayi. Dengan begitu, batuknya pun akan mereda dan bayi dapat kembali bernapas dengan lega. Terima kasih telah menyaksikan. Jangan lupa like, subscribe, dan share.